Fawzia. Azul. Azul wayeḍ. Faḍma, lɛeslama-inem. Azul. Kunti n taddart n Ssaḥel. Nɛam. Tecfamt-d i zik, azemmur, akermus, tibexsisin, tibḥirin. Ḥku-yaɣ-d kan a Fawzia amek tɛacemt zik. Necfa-d, nekkenti nleḥq-d tibḥirin, nleḥq-d akermus, nleḥq-d azemmur yella riḍa am d snin-agi, ɛamin-agi neɣ iga tečča tmes. Ayen d-nniḍ akk uka merra. Ittekk-d di leɛtab, ittekk-d deg lxedma. Tura ulac wara ixedmen. Zik yella lxir, zik yella lxir. Ɛacen medden deg tmurt-nsen. Argaz d axeddam, tameṭṭut d taxeddamt. Kerzen, kerzen s tyugwin, ẓẓan ixulaf, ẓẓan azemmur, ẓẓan, ɛacen tamɛict tazedgant. Leɛtab ṛwan-t, tamɛict ɛacen. Yal lweqt yella d acu la d-awiɣ. Di ccetwa yella uzemmur, di tefsut llan yibawen, deg unebdu d tibḥirt, ifelfel d ṭumaṭic. Anɛam. Amek txeddmemt irkul akkagi? Amek ad tessiwḍeḍ ad txedmeḍ tibḥirt, ad tṛebbiḍ dderya-nnem? Amek i nessawaḍ nxeddem tibḥirt, nxeddem dderya. Dderya. Zik tawacult tezdi, tawacult teddukel. Imɣaren, ilewsan, tinuḍin, axxam merra yeddukel, tawacult akk teddukel. Tislit ad d-tekker ṣṣbeḥ, ad teɛnu ccɣel-is, ad truḥ ad d-tagem aman i tala. Taṣebḥit, uqbel ad d-ikker mmi-s, ad yeww uɣrum, ad teww temtunt, ad tecɣel, uqbel ad d-ikker ugrud. Aɛlem lefjer, kullec yewjed. Imir ad d-kkren imɣaren, ẓẓullen, ad swen lqahwa, ad ččen la carotte, tamɣart ad tɛass igerdan, ad tṛebbi igerdan, amɣar ad yeffeɣ ɣer lmelk-is, lmal-is, lmelk-is, tislit kif kif. Ilemẓi ad iruḥ ɣer lexla ad yexdem. Ilemẓi ad ibru tyuga. Ad ibru tyuga, ad yekrez, ad iẓerreb, ad ixdem. Ulac zik lɣerbi, ulac lakul, ulac d ayagi, ur sɛin ara lḥel nniḍen. D ayagi kan i sɛan. D tamurt-nsen kan ay sɛan, ɛacen deg-s. Nutni xedmen-tt, nettat tefka-d. Faḍma. Anɛam. Tibḥirin txeddmemt, ifelfel, ṭumaṭic. Nxeddem zik tibḥirin, surtout taddart n Ssaḥel. Tesɛa kul ttejra, kul taluft tesɛa-tt. Nesɛa tiẓgi mi neqqar lemṣara. Yella kul rrbeḥ deg-s. Lweqt n lberquq, ad ččaren leḥmul ar tmura, ad zzenzen. Nekni ad nawi lberquq, timura-nni ad d-rrent. Wa d-yerr lebṣel, wa d-yerr lbaṭaṭa, wa d-yerr awren, xaṭer zik ulac idrimen, cci yettawi-d wayeḍ. Nekni ad nawi ayen nesɛa, timura ad d-rrent ayen sɛan. Tibḥirin nxeddem-itent s terga ay sswayent, nferq-int d nnuba. Kul akarṭi ad iruḥ ad isew nnuba-s. Yella d lxux, d lmecmac, d lberquq, kul rrbeḥ yella. Deg yexxamen, akka d-tenna Lfazya, ad d-rnuɣ deg wawal-is. Deg yexxamen zik qwa lɣaci, nezdi, yiwet tseksut, yiwet tseksut, yiwet teccuyt. Timɣarin ad qqiment ad ttṛebbint igerdan, yernu nunti ad d-ittrayen i teslit, tislit ad teɛnu taluft-is, ma lweqt tuga ad terfed ar tuga, ma lweqt uzemmur ad terfed s azemmur, ma lweqt tmegra ad terfed ar tmegra. Kul lweqt tamɣart ad teṭṭef igerdan, ad d-taweḍ teslit. D tamɣart-nni ad s-d-ifken lqut, d tamɣart-nni ad s-d-iseqqin. Lmuḥal ad tɛeddi teslit ad d-teddem. Ala ayen d-ikkan deg ufus n temɣart. Mi tefḍer, ad tefk i llufan-is ad yeṭṭeḍ, ad terfed abelyun. Zik deg wasif i d-nettagem, ulac tiliwa deg izenqan. Ad terfed abelyun, ad d-tagem. Ad d-ters abelyun-nni, ad terfed ccedda ar teẓwit, ad d-tawi isɣaren. Is ara tecɣel. Ulac lgaz, ulac. Akka i nxeddem zik. Irgazen tteffɣen ar tmurt, kerrzen. Di tefsut ad kerzen. Di ccetwa ad kerzen. Di ccetwa ad kerzen, i tefsut ad refden. Ad mekkilen, smekkilen. Ad sewsint tiɛeqqayin-nni ad d-imɣin akken. Deg unebdu ad refdent lxalat ad megrent. Qbel ad yeffeɣ urgaz, ad yekrez neɣ ad yemger, Tameṭṭut ad tili tekker-d zik ad tessewjed aɛwin. Anɛam, ih. Tameṭṭut, mi ara iɛellem lefjer, nettat tekker i leqdic n wexxam-is. Tekker ad theggi aɛwin i win ara yeffɣen. Ad theggi aɣrum, ad theggi tazzart, d ayen i yellan zik. Akka tura am ass-agi, ad cekkreɣ aṭas taddart n Lemṣella, aql-aɣ deg-s i d-nhedder akka. Tazzart, mechurit s tazzart. Nekkni, ayen d-nettawi, nettawi-t syagi, ayen d-nettawi nettbeddil-it s tazzart. Ad theggi aḥbul n weɣrum, ad ternu taqerɛet n zzit, ad ternu tazzart. Ad tt-teg d aɛwin i win ara yeffɣen, i ufellaḥ ara yeffɣen. Ad t-yečč i lexla. D aya i d tamɛict n zik. Tameṭṭut dayem tbedd ar yidis n wergaz. D acu ara tiniḍ i teslatin n tura? Tislatin n tura, lḥaṣun, lḥemdullah, tɛawed tegnit lɛali, mačči am tin nesɛedda nekkenti. Xaṭer tameṭṭut zik meskint. Tenḥaf. Tenḥaf, tenḥaf mliḥ. Ini-as, ih, tettrumt a tigna ulaḥya. Zik-nni yeɛreq yixef-is. Tameṭṭut n zik-nni ur tesɛi meskint lḥeqq-is. Tɛebba-t ula asawen, tḥemmel ad tɛin axxam-is. Imi ara d-taweḍ s axxam argaz-is yerna ibeqq-is. Teṣber kan terra ar wul-is afud n warraw-is. Tura tezzi-d nnuba-s, tasakuct ar tayet-is. Ad teṭṭef mmi-s deg ufus-is, attan tɛedda la crèche. Tanemmirt-inem. Akka i tella tura. Mi ḥemdullah, nebɣa tagnit ad nelḥeq-d ula nekkni ciṭuḥ. Tanemmirt-nwent.